nii , lugupeetud eesistuja , lugupeetud ettekandja , kolleegid . nagu ma oma küsimuse juba vormistasin , siis see on peibutuspartide eelnõu . ja nagu ka minu pinginaaber ütles , see eelnõu on ju väga selgelt , et tunnist- , annab tunnistust ka sellest , et meie niinimetatud suurtel erakondadel , suurte valitsemiskogemustega erakondadel , on tegelikult nappus nendest inimestest , keda tulla saata , kellega , kes võistlusesse saata mm, hääli võtma . ja tegelikult on see kõik üks mage lugu . olles olnud ka tegelikult suhteliselt lühikest aega kohaliku volikogu liige , jõudsin ma väga kiiresti ära , arusaamisele kui sa tahad tõsiselt teha tööd Riigikogus , siis sul ei jätku energiat , aega , mõtteid , et kohalikus omavalitsuses samavõrd kaasa lüüa . see lihtsalt ei ole võimalik . siin on logistilised probleemid , siin on informatsiooni läbitöötamise probleemid , siin on oma fraktsioonikaaslastega suhtlemise probleemid , ma mõtlen kohaliku omavalitsuse fraktsioonikaaslasi . siin on täpselt see , mida jällegi ütles minu pinginaaber , kellel on Tallinna volikogu kogemus . Pole võimalik täie pingega , pühendumisega töötada kohaliku omavalitsuse komisjonides ja siinsetes komisjonides . see lihtsalt ei ole võimalik , võib teha suuri sõnu , võib rääkida võrdsest kohtlemisest võib rääkida sellest , et ei saa palka ja ei saa , ei kaeta neid kulusid rohkem , kui seal võib-olla transpordikulud . see kõik on tegelikult suitsukate sellele , et anda truudele parteisõduritele võimalus mitmel rindel tegutseda ja partei pealiini hoida . et anda , et , et saata erinevatesse võitluslõikudesse kontrollitud , juhitavad ja usaldusväärsed inimesed , see on selle eelnõu nimi , mitte see , et kedagi koheldakse võrdselt ja pole ju probleemi ja me oleme juba ära katsetanud Riigikogu liikme ja kohaliku omavalitsuse volikogu liikme rollide ühildamise , oleme jah . ja see ei õigusta ennast , see ei õigusta ennast , see õigustab ennast Toomas Kivimägi puhul kes on pärnakas , kes on olnud maavanem , kes on olnud linnapea , kes tunneb Pärnut läbi ja lõhki , kes , kes elab Pärnus ja ei ole sellest infoväljast , sellest tegevusväljast mitte kunagi välja tulnud . A- see ei õigusta ennast nende inimeste puhul , nagu mina , kes ma olen viiskümmend aastat varsti Tallinnas elanud , sündinud-kasvanud jah , Pärnus , aga ma ei ole nii kursis , ei lä- , ei saa kunagi olema nii kursis Pärnu probleemidega nagu , nagu need , kes on ikkagi päris elupõlised pärnakad . rääkimata , rääkimata paljudest teistest kohtadest , no kujutame ette , et ma lasen ennast valida Narva volikokku , no mida ma sellest Narvast tean , no millal ma seal Narvas käin , kuidas ma seal nendes volikogu komisjonides tööd teen , no see ei ole tegelikult tõsiseltvõetav lugu . nii et veel kord , see on peibutuspartide eelnõu ja , ja sellisena on ka aus seda nimetada . selge , Eesti valimissüsteem on niisugune , et tuntud inimesed võtavad hääli . Eesti valija ei süvene piisavalt . noh , see on mitte ainult Eesti , me võime ju põhimõtteliselt seda sama näha isegi niisugustes suurtes riikides nagu Prantsusmaa , kus kah üleriigiliselt tuntud poliitikud kohalikus poliitikas kaasa löövad aga no ilmselgelt on , on siin tegemist jällegi sellega , et minnakse valijale kosja , et valija premeeriks , alguses lisaaeg . kolm minutit lisaaega , palun . et valija premeeriks neid kuulsusi oma hääldega ja no loomulikult me jälle teame ja tunneme natukene seda inimloomust mida kaugemal keskusest , seda põnevam tundub see teleekraanilt , raadioeetrist , ajalehe veergudelt , internetist tuntud nägu , kui ta tuleb kusagile väikesesse kohta . noh , ma sain ka temaga juttu rääkida , ma sain ka tema kätt suruda , et täitsa tore mees oli või tore naine oli ja ja lõbus oli ja tore oli ja nii edasi . aga see ei ole ju tegelikult see , mille pärast seal kohalikus omavalitsuses tegutsema asu- , peaks asuma . see on kõik üks poliitiline tsirkus , teater . seetõttu ma olen äärmiselt skeptiline ja ammugi , rääkimata Europarlamendi saadikutest , no Europarlamendis kuidas me ühitame logistiliselt aeg , ei ole seisatav või ümber tõstetav . neljapäeval on väga paljudes kohalikes omavalitsustes volikogude istungid . neljapäeval lõpetab Europarlament poolest päevast töö . ei ole nagu mõte võimalik Brüsselist või Strasbourgist saada Tallinnasse ja ei ole nagu mõte võimalik siit saada ka Saaremaale , Hiiumaale isegi mitte nii lähedasse kohta nagu Pärn . isegi mitte nii lähedasse kohta nagu Kose . see kõik võtab aega . ümberistumised , ümber häälestumised . jällegi , inimsüühika on , on selles mõttes ju ikkagi komplitseeritud , et kui ma tulen Brüsselist , mul on need probleemid , mul on need raportid , mul on need eelnõud , mul on need debatid , mul on need fraktsiooni koosolekud ja arutelud , mis kõik mu peas keerlevad . siis ma tulen siia naksti . olen kaelani ja kõrvuni sees kohaliku omavalitsuse probleemides , hakkan jagelema kooli pearahade mingisuguse soojatrassi või ükskõik mis muu kohaliku teema ümber käivate intriigide , rahastamiste , hangete ja , ja kõige muuga . detailplaneeringud , korruptiivsed sidemed , huvigrupid . no ei ole mõtet puru , puistata üksteisele purusilma . me ju saame aru , et , et , et see ei ole , ei ole nii , nagu seda jälle esitatakse siin . see ei ole nii ja seetõttu ma olen äärmiselt skeptiline , muidugi , muidugi see surutakse läbi . see on otsustatud . Yana Toom on sellest huvitatud , Andrus Ansip on sellest huvitatud . ega meie Jaak Madisson ka ei ütle ära . loomulikult see läheb läbi , aga tegelikku efekti , et need inimesed oma rahvusvahelise kogemusega tõstavad kusagil kohalikus omavalitsuses kvaliteeti , seda ei tule . aitäh . aitäh .